Oui, bien sûr. Mesdames, Messieurs, bonjour. Vous voulez savoir du train Ouigo, très classique numéro 40, sont vos destinations de Nantes. Nous desservirons les gares des Aubrais, Bois-Chambord, Saint-Pierre-des-Corps, Angers, Saint-Lô et Nantes terminus. Mesdames, Messieurs, je rappelle qu'il s'agit d'un train Ouigo, très classique et réservation obligatoire. Vous devez donc respecter les places ainsi que les voitures indiquées sur vos billets. Et bien sûr, être bien d'un billet Ouigo, très classique, et non pas d'un billet TER, TGV, Inouï, Intercité ou TGV Ouigo. Vous devez donc impérativement être mis d'un pied Ouigo très classique afin de rester à bord. Dans le cas contraire, merci de vous présenter spontanément au contrôleur et ce avant toute opération de contrôle afin de réduire au maximum les frais engagés. Mesdames et messieurs, je rappelle qu'il est strictement interdit de s'approcher ainsi que de manipuler les portes lorsque le train est en marche pour des raisons de sécurité évidentes. Vous devez donc impérativement attendre l'arrêt complet du train ainsi que sa mise à quai afin d'ouvrir les portes. Il est également strictement interdit de laisser vos bagages et effets personnels devant les portes d'accès latérales du train, ainsi que dans les couloirs pour des raisons de sécurité et d'accessibilité. Des espaces prévus à cet effet sont disposés aux extrémités de chaque cabine ainsi qu'au-dessus de vos sièges. À défaut, des espaces à vélo inutilisés peuvent être convertis en espaces de stockage pour vos bagages. Mesdames, Messieurs, dans quelques instants, nous passerons à votre rencontre. Vous pourrez alors nous solliciter pour tout renseignement. Mesdames, Messieurs, toute l'équipe du Gautre Classique, mes collègues et moi-même, vous souhaitons un agréable voyage à bord de ce train.